Glog, chanteur mélodieux, habitant des buissons. Le ciel pâlit, Vénus à l'horizon s'éveille. Cynthia vous écoute, enivrée son oreille. Versez-lui le flot d'or de vos belles chansons. La nuit sereine monte et roule sans secousse. Le cœur éblouissant des astres au ciel bleu. Moi, de mon bien-aimé, j'en ai beau comme un dieu. J'ai l'image en mon âme et j'entends la voix douce. Ah, Cynthia, si tu mon rêve et mon désir, Phébé, laisse tomber sa lueur la plus belle. Et l'amoureux ramier gémit bas de l'aile. Et dans les bois songeurs passe un divin soupir. La source assoupit et murmure apaisé. Et la molle clarté baigne les noirs gazons. Qu'ils sont doux à mes yeux vos calmes horizons. Au bois cher régalus, tout brillant de rosée. Que ton sommeil soit pur, fleur du beau sol latin. Ah, bien mieux que sa myrte et bien mieux que ses roses. Puissais-je parfumer ton seuil et tes pieds roses. De nocturnes baisers jusqu'au frais matin. Enfant, roi de Paphos, remplis ma longue attente. Une voix s'est mêlée aux hymnes de la nuit. Au Galus, au brècheur qui m'emportait son bruit, dans l'épaisseur des voix, confuses et palpitantes. Dans l'être immobile où rêvent les oiseaux, on entend expirer toute voix incertaine. Viens, un dieu nous convie. Dans sa claire fontaine, la naïade s'endort au sein des verts roseaux. Voile ton front divin, Phébé, sombre feuillage. Fais chanter l'oiseau qui dort au nid mousseux. Agiter les rameaux, au sylvain paresseux. Naïade, éveille-toi dans les roseaux sauvages. Dormez, dormez plutôt, dieux et nymphes des bois. Dormez, ne troublez point notre ivresse secrète. Reposez, aux pasteurs, aux brises, sois muette. Les immortels jaloux n'entendront point nos voix. Vénus, ralentis donc les heures infinies. Ne sois pas, au bonheur, quelques jours regrettés. Dure à jamais, nuit chère, et porte, aux voluptés, dans l'Olympe éternel, nos âmes réunies.